Waithira ukire ngari ni thaciga. Eni tene no tari urarikira iratu. Sawa kiume kwirikia kwirora ume. Thiururuka maisha. Thiururuke njike atia we? Okay kare ha. Jikare hau toro no uratwarithia ngari. Rutero niki wendete kunjambithia uguo nginya mbere ya andu. No uratwarithia ngari? Eni. We ta uma. Mai. Ninde atwarithia ngari no tiga wana we. Uka tiga mathara umani. Muthe thiururuka switi. Nginya andu uria matwiroreire. Oye. Whatever. Withira ndenda gukuria atiriri no tige urimu. Tukugiana hindi aturari na nduthi na twagia ngari tugiane. We no uratindire ukingua na nduthi season 1 yothe twigitate. Riu tondu ni improve ndukireke riu nani tukingire in style. We urenda gutwarithia ngari ni uratwarithagia nduthi? Riu nduthi ni different. Gakari ni ka fine, thank you nani. Why this? Nikira guthekia no urenda kwiganithia ni tawe uragurire. Ti achanga hizo. Riu ni Ni ndiraruta ngari ino wanga ehera ndwarithie hera. Wiki yothe ukoretwo nayo. Ti ni ndiraena ni makanika ore ciga ndirahota gutwarithia kiu kimundu kiratinda nae. Oi ndirakimithondekithirie. Riu ndathondekithio tuge niyo gutwara manu njira riu. Ekethie gatesti riu I promise umuthi next week tugithigita ati ni ugatwarithia I promise. Sawa tikiri thina. Awateci ni gegukaga. Kau tigana ko ni kawa mutire ugu. Aya. Hello. Hi. Eyo ni Maila. No you waithira wa maisha. Yes. Na riu turathie kuingira thiini wa Gitate season 2. Season 2. Yes, thank you ni tondu wa kwirora Gitate season 1. Ni muratukenirie muno na ni thank you ni tondu nginya wa feedback cianyu. Inyuĩ muri andu a nguvu tunawapenda sana. Ani ni gacokia ngatho muno ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ. You've been a family to us na nituraigua twe andu akenu muno tukoga thank you sana. Congratulations to us. Na riu Gitate season 2 ni ndirihuraga uyu. Ndakwira ngukuhura we. Funda guteithagia iboko niguo ndakwira. Niguo uga. Season 1 ni ureganithirie muno nao. Gitate giukaga thiini wa Mount Kenya TV o muthenya wa Wednesday thaa cigana? Thaa 2. Yes. Cia hwaini. Na gucokerwo muthenya wa Sunday thaa 9 na dakika 45. Every Sunday. Tutikionane. See you there. Tunawapenda sana. Blessings Mount Kenya, live long. Yay. Tubi sana.